ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ። Shalom, Guds församling. ከመይ ጸኒሕኩም? Guds frid vare med er. ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና። Det är broder Saladin med broder Sem. Vi har kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ሕማም ዘይገዝኦ ህይወት ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är ett kropp som sjukdom inte kan regera över. ናይ ክርስትያናት ኣካላት ብሕማም ክግዛእ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን። Det kristnas kropp, att sjukdom ska regera över dem, det är inte möjligt. ምኽንያቱ ሕማም ንኽገዝኦ እውን ስልጣን የብሉን። För att ens sjukdomen ska regera över den kroppen, den har inte den kraften. መጽሓፍ ቅዱስ ሮሜ ምዕራፍ 8 I Romarbrevet kapitel 11, 11 i Romarbrevet kapitel 8, vers 11. እቲ ናይ እቲ ንየሱስ ካብ ምዉታት ዘተንስአ መንፈስ ኣባኻትኩም ሓዲሩ እንተ ኣልዩ ግና፣ እቲ ንክርስቶስ የሱስ ካብ ምዉታት ዘተንስኦ ንሱ ነቲ መዋቲ ስጋኹም በቲ ኣባኻትኩም ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ገይሩ ህያው ክገብሮ እዩ። Det står: Och om anden från honom som uppväckte Jesus från de döda bor i er, då ska han som uppväckte Kristus från de döda göra era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. ርኢኹም፣ ንጎይታና የሱስ ክርስቶስ ምስ ተቐበልና፣ እቲ ንክርስቶስ ካብ ምዉታት ዘተንስአ፣ ንሓይሊ ሞት ዘስዓረ፣ ኣብ የማን ኣምላኽ ዝቕመጠ መንፈስ ኣምላኽ ንሱ እዩ ኣባና ሓዲሩ። Så den Jesus Kristus som vi trodde på när vi tog emot honom, den anden som uppväckte honom från de döda och satte honom på Guds högra sida, den anden bor i oss. እዚ መንፈስ እዚ ኣባኹም ሓዲሩ እንተልዩስ፣ ነቲ መዋቲ ስጋኹምስ በቲ ኣባኹም ዘሎ መንፈስ ህያው ክገብሮ እዩ ኢሉ። Och det står: Om den här anden bor i er så kommer det göra era dödliga kroppar levande. ስለዚ ኣካላትና ህያውነት ክግለጸሉ ይግባእ እዩ። Så vår kropp förtjänar att det levande ska synas via den. ማለት ህይወት ኣብ ኣካላትና ክገዝእ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ። Så att liv ska regera över våra kroppar, vår kropp, det är Guds vilja. ሕማም ናይ ሞት እዩ። Sjukdom är att det är från döden. ጥዕና ናይ ህይወት እዩ። Hälsa tillhör livet. ስለዚ ኣካላትና ብመለኮታዊ ጥዕና ክመላለስ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ። Så att vår kropp ska levas i ett bästa hälsa, det är Guds vilja. ኣካላትና ማሕደር ህይወት እዩ። Vår kropp är den levande andens bo. ኣካላትና ማሕደር መንፈስ ቅዱስ እዩ። Och vår kropp, det är en plats för den heliga ande. ኣካላትና ማሕደር ክብሪ እዩ። Vår kropp är den härligheten, den mäktiga Gudens boplats. ስለዚ ካብ ብሉጽ ነገር ዝወፀ ዘበለ ነገር ኣብ ኣካላትና ቦታ ክሕዝ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን። Så allt som kommer utifrån, från döden, allt som inte är från ljuset, att det ska komma i vår kropp, det är inte Guds vilja. በቃ ብሉጽ ዘይኮነ ነገር፣ ጽቡቕ ዘይኮነ ነገር፣ ከም ፍቓድ ኣምላኽ ዘይኮነ ነገር ኣብ ኣካላትና ክገዝእ ኣይፍቀዶን እዩ። Så allt som inte är nyttigt, allt som inte är gott och allt som inte är ljus, att det ska regera i vår kropp, det är inte Guds vilja. ምኽንያቱ ካብ ስልጣን ጸልማት ወጺና ኢና። För att vi har kommit ut från mörkrets välde. ጸልማት ኣብ ልዕሌና ስልጣን የብሉን። Mörkret har inte makt över våra liv. ሕማም ኣብ ልዕሌና ስልጣን የብሉን። Sjukdom har inte makt över våra liv. ስለዚ ብዙሓት ክርስትያናት ሽግርና ብዝተፈላለየ ናይ ሕማም መንገዲ ስለ ዝሓለፍና ክንሓምም ከም ንኽእል ጌርና ኢና ንሓስብ። Så många av oss förstår i den kristna världen, eftersom vi har blivit sjuka i vår vandring, så accepterar vi den tanken. ኖ ኖ ኖ ኖ፣ ብሕማም ስለ ዝሓለፍና ትኽክል እዩ ማለት ኣይኮነን። Bara för att vi har gått igenom sjukdom, det behöver inte betyda att det är rätt. ከይሓመምካ ብጥዕና ምንባር ከም ዝከኣል ክንኣምን ኣለና። Vi behöver lita på och tro att man kan leva ett liv utan att bli sjuk. ነገር ግን ኣብዚ ደረጃ ንኽንመላለስ ወላ እንዳሓመምና ወላ እንዳተሰምዐና ኖ ሕማም ኣባይ ኣይገዝእን እዩ ዝብል ኣእምሮን ርድኢትን ክህልወና ኣለዎ። Men för att komma till den här nivån och leva det här sättet, så även när sjukdom eller smärta finns i våra liv behöver vi säga: Nej, sjukdom kan inte regera över mitt liv. ሽዑ እምነትና ናብቲ ንሓስቦ ዘለና ደረጃ ሓፍ ክብል እዩ። Och då börjar vår tro öka till den nivå vi börjar bekänna ut. ሽዑ በቲ ኣባና ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ኣብ ኣካላትና ህይወት ክገዝእ ክጅምር እዩ። Och då kommer den ande som bor i oss börja regera över våra liv, så att liv börjar härska över våra ስለዚ kroppar. ሕማም፣ ጭንቀት ንኣካላትኩም ክገዝኦ፣ ክመልኮ፣ ከሰቅዮ ኣይፍቀዶን እዩ። Så att sjukdom, ångest, depression, att det ska kunna regera över din kropp, det är inte tillåtet. ኣብ ዝተፈላለየ ቃንዛ ዘለኹም ሰባት፣ Så ni som befinner er i olika smärtor, ብእምነት ነዚ ቃል ምሳይ ተዛረብዎ። ካብታ ሰዓት እዚኣ ንደሓር ሕማም ደበላ ካብ ኣካላትኩም ክስበር እዩ። Så bekänn det här efter mig, så kommer alltid sjukdomen brytas från era liv. ሽዑ ምስክርነት ጸሓፉልና። Och sen skriv till oss era vittnesbörd. ኣብቲ ድሕመኩም ስፍራ ኢድኩም ግበሩ። Så lägg er hand där ni har smärta. በኢየሱስ ስም በሉ። Säg i Jesu namn. እዚ ኣካላት እዚ Det här kropp ማሕደር መንፈስ ቅዱስ እዩ። Är den heliga Andes tempel. ማሕደር ህይወት እዩ። Det här är en plats för det levande. በቲ ኣብዚ ኣካለይ ዘሎ መንፈስ ቅዱስ Med det anden som finns i min kropp. ንኣካላተይ Över min kropp. ብሽም የሱስ I Jesu namn. ህይወት የሕልፈሉ ኣለኹ። Jag överför liv. In Jesus' name. I Jesu namn. ካብዛ ሰዓት እዚኣ Från den här stunden. ሕማም ዝበሃል Allt sjukdom. ኣብ ኣካላተይ Över min kropp. ኣይትሰርሕን ኢኻ። Du har inte noll funktion. ይነጽገካ ኣለኹ። Jag säger bort dig. In Jesus' name. I Jesu namn. ሙሉእ ፈውሲ Fullständigt ኣብ helande. ኣካላተይ Över min kropp. ኮነ። Är fullbordat. ኮነ። Det har skett. ካብዛ ሰዓት Från den här stunden. ብክርስቶስ Genom Jesus. ኣነ Jag ፍዉስ እየ። är helad. ኣምላኸይ Min Gud. ስለ ዝፈወስካኒ För att du har helat mig. ነዚ ነገር ደጊመ ስለ ዘይሪኦ För att jag inte kommer få se det här የመስግነካ återigen. ኣለኹ። Jag tackar dig. ኣሜን። Amen. ሕጂ ጌርኩሞ ዘይትፈልጡ ግበሩ። Så det ni inte kunde göra tidigare, gör det. You will see the result. Så ni kommer få se resultat. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም። Ni är värdefulla. ሻሎም። Guds frid.